Nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Marilyn Alcalá-Wallé, Grupo Jack, nos baluartenan di awe tardi i nos pilanan di Karnaval, señor Orlando Cuales i kasá, i tambe nos MCB, nos miembronan di prensa, un felis, felis atardi. Nos ta pará dilanti un temporada hopi dushi ku nos tur ta gusta, ku ta Karnaval 2018. Manera Minister a bin ta elaborá kaba, nos a bin hasi, nos ta bin ta hasi sierto preparashonnan. Di parti di e sektor di kultura i deporte, manera ta bisá kaba, ya e trabounan di prekario a inisiá, pa mas eksakto, pa ayera djasabra, nos ta tin 39,000 florin ya kaba kolektá. Pues esaki nos ta bin ta keda duna informashon di forma transparente pa asina e pueblo di Kòrsou tambe tuma nota di dje. Nos mester bisa ku pa 4 di desèmber awor nos tin e partinan kaminda nos ta bai sigui tambe ku e otro dos partinan di ruta te ku Jaroweg i tambe despues te ku Brionplein. Dus 4 di desèmber aktual e parti di te ku Jaroweg mester ta kompletá i despues di esei nos ta sigui pa ku Jaroweg te final. Tambe nos ta bisa ku e parti kaminda nos a inisiá ku ta e inisio di e inspekshon di ruta tambe ta keda kristalisá pa dia 7 meinta tur e e departamentonan di gobièrnu lo kuminsá na na komienso di e ruta for di Noorduynweg te na final pa asina e hasi e inspekshon di e ruta di karnaval. I lokual tambe ku minister lo tin ku tuma desishon riba dje ta e laga bisa e repartishon di e e tareanan entre e grupo Jack i tambe AGKK. Pasobra nos tur sa ku e desishon a keda tumá pa e grupo Jack organisá e karnaval konhuntamente ku e representantenan di grupo di karnaval ku ta AGKK Kòrsou. Pues, manera nos a bisa, tur e retonan tin nos atenshon. Nos tin ya kaba diferente reunion ouspisiá pa sektor di kultura i deporte na enkargo di señora Luella Getrouw, ku mi a mira a kaba di drenta. Einan e ta dirigí tur e agenda di reunionnan pa ku sektor di kultura i deporte i konsehá nos pa lokual ku ta e retonan ku mester keda aliviá òf atendé den e parti di karnaval aki. Manera bosnan ta ripará, nos tin e atenshon nesesario pa tur lokual ku mester keda elaborá, tur lokual ku tin ku haña solushon i manera minister a bisa, tuma kontakto ku e sektor di kultura i deporte si tin pregunta, si tin sugerensianan etc. Nos ta habrí pa esakinan na 461 51 33. Nos number di telefòn ta 461 51 33. Mi ta deseá bosonan tur un dia fruktífero awe i asina ki nos ta sigui elaborá i duna informashon transparente pa asina nos por yega na un temporada fruktífero i di alegria i di goso, pero esaki solamente huntu. Lokual ku mi mester a bisa tambe ta e parti kaminda minister a indiká ku ainda tin un par di grupo laga bisa ku no a risibí nan pago riba e parti di Karnaval 2017. Pa esei, desishon di Konseho di Minister di siman pasá a duna un ratifikashon riba elaborashon ku nos a hasi interministerial kaba entre Ministerio di Ekonomia i Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte pa repartí e gastunan aki. Pues e desishon ta tumá pa gastunan adishonal di Karnaval 2017 keda pagá pa asin'ei nos por kuminsá ku un era nobo, un era sin debe. I tambe e parti kaminda nos tin ku kolaborá ku Grupo Jack. pa asina ei tene e gastunan den kuadro ku gobièrnu ta krea. P'esei nos a bin ta traha un nos ta yama un verdeelsleutel pa asina ei laga bisa e Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte sa te e kantidat di montante ku nan por bai i tambe e Ministerio di Ekonomia tambe sa te e kantidat di montante ku nan por bai. I e grupo di organisashon di karnaval mester mantené su mes den e kuadro ku gobièrnu a tuma desishon riba dje. Pues un yamada na Grupo Jack pa asina keda den kontakto ku nos pa asina e retonan ku tin nos palabrá esakinan bon pa asina nos no krea mas gastu ku ta nesesario. Un bia mas di mi parti tambe un dushi dia i tambe ban pa un temporada den union, den pas, alegria i goso. Manera nan ta bisa, hashtag huntu!